Ok, sab lus no na, kuv yuav rov qab los tham kev human right nyob rau lub ntiaj teb no txoj kev ncaj ncees na. So cov Hmoob Sua ntawd nws discrimination na, ok. Nws discrimination rau Yasamis. That is not the right thing to do it and not appropriate, ok. Nws tsis ncaj ncees thiab nws tsis tsim nyog ua li ntawd rau Yasamis na. Txoj kev ncaj ncees nyob hauv lub ntiaj teb no mas kuv pom tau hais tias nws ua tsis ncaj ncees na. Yog hais tias cov Hmoob Suav na, yog nws tsis apologize rau Yasamis na, ces kuv yuav coj lub ntiaj teb no sawv daws pab thuab Hmoob Suav na. Vim rau qhov kuv pom tau hais tias Hmoob Suav na nws ua tsis ncaj ncees rau peb tug ntxhais Hmoob no na. Meb tes nws txawm yog ib tug meb caab tawm tom meb caab los xeem niam nkauj ntsuab los lub teb chaws Amelikas no lawv twb txwv tsis tau na. Lub teb chaws Amelikas no lawv cov niam nkauj ntsuab na, yog no ua niam xauv xauv los cas, tib co tham hluas nraug tib co twb muaj ib ob tug me nyuam los xeem niam nkauj ntsuab xwb na. Es yog li ntawd no Hmoob Suav ua tsis ncaj ncees na, Hmoob Suav abuse na, Hmoob Suav discrimination na. Ces qhov no kuv pom tau hais tias Hmoob Suav ua tsis ncaj ncees rau Yasamis na. Mas kuv hais li no rau ib tsoom Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus, yog Hmoob Suav tsis apologize rau Yasamis ces kuv yuav coj tag nrho peb cov Hmoob Xeem Phau na, Hmoob teb chaws Amelikas no na, tsoom Hmoob nyob thoob qab ntuj no sawv pab thuab na, sawv pab thuab Hmoob Suav ntawd, ces yuav ua rog loj los rov qab ua rog rau Hmoob Suav dua na. Es kuv hais li ntawd, Hmoob Suav yeej ua tsis ncaj ncees rau Yasamis na. Qhov no yog human right na. Yog peb ib tug ntxhais Hmoob es cia li raug caij tsuj zoo li no, cia li muab luam li no, yam nkaus tus tsiaj xwb no, nej hais puas ncaj ncees no mas? Nws tsis ncaj ncees na. Txawm tsis muaj peb ciab roj los muaj peb ciab ntshav sav. Yog ib tug ntxhais Hmoob tsis muaj yam no ua meej mom los, tsis muaj nuj nqis li los, ua li nej Hmoob tawm qhov twg los na? Nej Hmoob tawm ntawm poj niam los xwb sav. Txoj kev sib daj sib deev thiaj li muaj me tub me nyuam thiaj yug thoob plaub qab ntuj sav. Puas tau meb txog cai hais tias, yog hais tias ib tug nav lees ib tug meb caab thiab ib tug niam tsev es twb nrauj txiv lawm no ces nws tsis muaj xiv tuaj tsuj lub sam thiaj no xav, puas muaj li ntawd? Hauv lub ntiaj teb no puas muaj li ntawd thiab? Hauv lub ntiaj teb no puas muaj discrimination zoo li ntawd thiab? Yog li ntawd mas abuse human right na. Yog Hmoob Suav apologize rau Yasamis ces apologize xwb. Yog tsis apologize rau Yasamis ces teeb meem yuav tshwm sim Hmoob Suav thiab Hmoob Amelikas thiab tsoom Hmoob thoob qab ntuj na, kuv hais li no na. Nej mas nej xij tuaj tuaj Hmoob Suav tog mas nej thuam peb cov Hmoob Amelikas thiab nej thuam peb tus Yasamis thiab peb thuam uas Kws Lis lawm na. Tab sis kuv tsis yog tus neeg ntawd na. Kuv yog tus neeg xyuas human right na. Ua qhov twg ua kom ncaj ncees rau lub ntiaj teb sawv daws siv, ua yam twg ua kom yog na. Es kuv xav pom Hmoob Suav daim npais los Hmoob Suav txoj cai hais tias uas cov neeg ua nav lees li Yasamis, cov ua nav lees li Kws Lis lawm, cov neeg ua nav lees nyob lub qab ntuj no tsuj tsis tau Hmoob Suav daim av, tsuj tsis tau Hmoob Suav lub sam thiaj, koom tsis tau Hmoob Suav lub tsiab peb caug. Kuv xav pom Hmoob Suav daim kom tswj no na, daim npais los no na. Es yog li ntawd, yog hais tias Hmoob Suav apologize ces apologize xwb, yog tsis apologize rau Yasamis ces teeb meem yuav sawv ne, kuv hais no na. Kuv coj tag nrho tsoom poj niam Hmoob nyob teb chaws Amelikas no thiab tag nrho lub qab ntuj no pab thuab Hmoob Suav na. Es kuv hais rau koj tus Hmoob Suav tus tuav lub tsiab peb caug pem ko na, koj pom xeeb yog ib tug nom tus tswv tuav lub tsiab peb caug pem ko, koj xeeb ib tug nom tus tswv tuav lub meej mom nyob pem ko na. Es yog li ntawd, es koj hnov ib tug nyuag hais lus xwb no ces koj txawm yuav muab yas xas mis ua li ntawd mas tsis tau na. Koj yuav tsum tau xyuas kom meej, saib kom tseeb tso koj mam ua na. Es kuv xav pom koj daim kom tswj hais tias koj daim npai los hais tias cov zoo li yas xas mis ntawd es hnov luag hais tias ib tug me ceeb ib tug nas leej ib tug niam ntiav xwb no ces koj txawm cia muab tsis pub nce saum ua lub sam thiaj hoob phees mas nws tsis ncaj ncees rau yas xas mis na. Nws tsis ncaj ncees, koj discrimination, koj yog ib tug saib tsis taus neeg na. Yog li ntawd, peb yuav tsis txaus siab rau koj na, yuav tsis txaus siab rau nej cov Hmoob Suav pem ko na. Es nej thiab peb yuav muaj teeb meem na txij no mus tom ntej na, es kuv hais li ntawd rau koj. Thaum kawg no, zaj lus no hais ncaj qha mus rau tus tuam thawj coj lub tsiab peb caug uas Hmoob Suav na. Koj yuav apologize ces apologize tuaj, yog koj tsis apologize tuaj ces kuv coj neeg pab thuab koj na, coj neeg pab thuab nej cov Hmoob Suav nyob pem Suav teb ko.